день. Добрый день. Как зовут? Меня зовут Нкоси. Нкоси? Да. Откуда ты? Я приехал из Зимбабве, но я учусь в Венете. Уже 5 лет. Из Зимбабве? Да, из Зимбабве. Бывал в Зимбабве. А почему тебя там не увидел? Года. Я был у тебя, ты приехал теперь ко мне, на да. мою территорию. Конечно. Хочешь стать звездой, угу. да? Да, да. Чтобы вернуться туда, в Зимбабве, или остаться у нас, в Украине? Здесь, в Украине. X-Factor – это самая первая программа, которую я посмотрел, когда приехал в Украину. И я услышал, как Аида выступала, и мне очень понравилось. И так решил, что о, я тоже должен ходить на X-Factor. Я очень люблю Олег Винник, потому что он харизматичный, талантливый человек. Он очень хорошо поет, он особенный, он бомба-ракета. Я выучил русский язык по песням Винника. Когда Олег Винник поет, женщины всегда хлопают, они всегда кричали. Я тоже хочу, чтобы женщины хлопали и кричали. Доброго дня! Здравствуйте. Вінниця. Медичний університет. Правильно. Супер. І як звати вас? Масуку Нкосьябо Сікубузу. Та ні, ну Масука. Дякую. А як буде сокращенно? Косі. Косі. Госі. Госі, скажіть, що ви будете піти? Зараз буває різне. Олег Вінник. Мама! Цікаво, цікаво. Олег, це успіх. Вас чекають в Зімбабве вже. Ну, да. Удачі, Косі. Спасибо. Счастье бывает разное, кто-то блистает алмазом, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яркою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю. Хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную, обниму и зацелую, а больше во мне не надо, только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную, обниму и зацелую, а больше во мне не надо, только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастьем долго не бывает. Олеже, як заспівав хлопець вашу пісню?
Я щиро вдячний, що ви заспівали мою пісню. Попадали в ноти, тому що, як правило, люди приходять співати мої пісні і 90% не можуть заспівати. Я думаю, що в X-Factor далі вам буде дуже тяжко. Часто я вам скажу ні. Дякую. Ви знаєте, мені здається, що Олег дуже правий, тому що дійсно буде велика конкуренція. Але я бачу, що ви талановитий, ось, і вважаю, що вам потрібно спробувати, вам кажу так. Спасибо. Косі ябо сік хумбузо. Я правильно вимовив? Да. Супер. Що це таке ще? Це ім'я. Я, це, як, я Дмитро Ігорович, я так, Андрій Михайлович. Да, я просто Косіябо сік хумбузо. Столько знаєш язиків, я думаю, що ти тебе там общаєте. Да, у вас дуже фірмова посмішка і чудова енергетика. І передавайте величезний привіт Вінниці, медичному університету і Зімбабве, і всім. Але поки що ви не готові змагатися на X-Factor. Через це я вам кажу ні. Окей. Гості з нашої члени журі, от до мене. От він, от який ви милий. А я вам говорю, как доктор. Вот вы знаете, вот, это хорошо на день медицинского работника выступить в университете там, или где вы там учитесь. А X-Factor – это абсолютно другая история. Поэтому, конечно, нет. Спасибо, что вы порадовали нашу публику, которая всегда кричит «Ура!» и «Молодец!». Вам хорошего дня, спасибо. Спасибо. Хай вам щастить. Я не согласен. Потому что я думаю, что я талантливый человек и умею петь. Ну чого ти, хлопчика, це накинувся на нього, Андрій? І на суддів, що це ми ня-ня-ня-ня, диви на нього. Всім досталось за один, за один раз одного предложення. Страшний чоловік, звісно. Диви би зараз, як прийду та зацілую тебе, Андрій. Будеш бідний там. We'll be right back.